hmasa takin hung nawk ding ei Lalpa Isu hmingin rengin chibai ka hang buk cheu a nih. Kei khawm tulai chu ka dam sam mang naw a, rawngbawlin Assam tieng panga kan zin a, Independent Church of India General Christian Ṭhalai Pawl Conference Assam-a a um bawk a. Chu vel lei chun kei khawm ka buoi em em a, dam rak loin ka hung inlawi a. Hi lai hmuna rawngbawl dingin fielin ka um a, zani an mi hril chu hmun dang chu ni sien la chu ka fe pei ka ring naw a. A san chu ei ram buoina le inzawmin border-a um angin ni a. Lungrila voi tam tak ṭawngṭaina ei lo san hlak cheu a. Ei ṭawngṭaina Suknu tieng dam, Langza tieng dam chu ka fe hlak a. Amiruokchu hi tieng hi ka la hung der naw a. Pathienin ei ṭawngṭaina hai a hmun ngeia fena chance a mi pek chu lawm a um tiin kei khawm voizanin ka hung thei a, ka lawm em em a nih ti chu thuhman ka zuk hril a nih. Kei le Vaiphei pau thiem lo bek bek chu ka hi pawi. Ni dang lai chun kei khawm Vaiphei hai lai thuhrilin ka fe hlak a. EOC kohran dam, camp dam kan nei hlak a. Amiruokchu ei hmang nawna sawt bek bek ta leiin iemani chang chu ka zuk invai deu a. Voizan hin ei ṭawng hmang hmang kha tulai lem chu i ṭawng ka ṭawng ti ding chi khawm ei ni nawh. Thado ṭawng khawm kha ei ṭawng a ni el a nih. Khu tieng Sadar Hills tieng Hmar tlangvalhai volunteers a inzu fe a, an inbiekna chu i gam hi lo ham an ti an ta. Kha lei khan ei inhriet paw thei phawt khan chu a ṭha vawng a nih. Voizan hin introduction tawite hang nei lang nuom ka ti a. Ka ruolnu, ka ruolnu ang ti chu friend ni lovin, ka wife tina a nih. Ka lawinu Darthangmawi mi ngir pek raw se. All India number one a nih. Chun Grace Ramhlukim. Ama hi hlasak thiem a nih a. Independent Church of India hin solo competition kan nei hlak a, General Khawmpui hin. Chutaka a thiem tak chu Reverend Thangur Award kan inhlan a. Ama hi 2020 Zairawn Jiribam Presbytery-a inkhawmpui kan nei ṭuma Reverend Thangur Award la a ni a. Ama hi Imphal-a master degree inchuka um zing lai ni sien khawm ei ram buoinain a mi hu a hung nang a, an chukna sunzawm thei ta lovin a um a. Ama hi tuta ṭum khawm Assam-a rawngbawla hung ve ICI Central Choir member ni lai mek a ni bawk a nih. Lalpa, i ṭhatna kan chunga inlang, ei hnam, ei ram, ei en a, vawizan hin Lalpa ṭhatna ei chunga inlang naw sien chu a hma inthawk khan ei hmelmahai chun mi sukchimit tang an tih. Amiruokchu Lalpa ei chunga a ṭha a, a ṭhatna le a ngilneina vawisun hun chen hin suklangin a la um hi ei Pathien ropuina ei pek a nih. Pathien thu vawizan hin suklang ka nuom chu Joshua bung 1-na suklang ka nuom a. Hung nawk nuom lang khawm ka hung mei mei chuong naw ding a na. Ka hril sawt khawmin a poi nawh. In nuom le a neu neu tawh A gen sau ne, non ti le le khawk ka sa poi. Lungchunga crusade kan va nei a, an local chairman pa nuhmei chun, i thugen pa chu champara neute guol guol a hi ei. Chu lai chun ka la chair bawk a. Chu lai chun ka hril sawt el thei a nih. ICI-a hin thuhril sawt hlak pathum an mi thlang dawk a. A pakhatna chu Doctor Zawlthanglien Changsan, a dawt nawka Reverend Lalrohlu, a thumna chu kei ka hi. Chu lai chun gen sau le le, thugen sau title nei sa ka hi tho a, khawk sa bek lo ka hi. Le Thado ṭawng hmang dam ei um a nih ti ei hriet a. Thado te laka le chi tho ka hi. Le a pau chu thiem lo. Het chu he mat thei lo ti dan deu a hi. Keithelmanbi tieng panga unaupa Bunglinkung le Baptist Choir hai hla kan zun chukpui a. Hla translation kan thaw. Aw Pakai, chawnsie ka hi ti kan inlet a. Kan hang sak a. U Bunga inhawi ti taluo, an zawt nawn. Pakai, mi ngol ka hi. Pakai, mi ngol ka hi, sak ki thi ti. A kap te le kap ta lo. A ṭap hai khawm an innui vawng a nih. Chu lai chun, vawizan chu ka pau mat hi a dik bek lo le le, ei nui deu hlek le khawm a poi naw ngai ka ta. Amiruokchu ei hriet thei kha poimaw tak a nih. Le Joshua bung 1-na ka chang dit em em tu laia ei ram buoina le inzawmin hang suklang ka tih. Joshua bung 1 chang 6-na inthokin ti mei tih. Hrat tak le hui takin um la, inkhama an thlatuhai pek ka lo tiem ta ram kha, anni hi i ṭhuoi, anni hi in hluotir ding a ni si a. Ka siehlaw Mosie dan po po zawm dinga a pek che kha, zawm tlat dingin hrat tak le hui takin um phawt el rawh. I fena taphawta i thlung thlung peina dingin, i chang tieng amanih, i voi tieng amanih khawm petsan der naw rawh. Dan bu hin i bau chu suksan hlek naw sien la. Chu thuziekhai po po chu i zawm tlat theina dingin, sun le zanin i ngaituo ding a nih. Chuongchun i lampuihai chu sukthlung pei ta, i hung hlawtling pei ding a nih. Lalpan a thu ei chan senga dingin a thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, ṭawngṭaina dawn hlaktu Pathien hring kan nei lei chein, kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Nikum May tarik ni 3 khan kan ramin harsatna lien tak el kan tuok a. Nangma chibai kan buknahai che i biekbuk thienghlim khawm 200 chuong laiin suksiet le susamin a um a. Hringna tam tak kan chan bawk a. Nangma ringtuhai kan ni leiin Lalpa, dodal le suknawmna tin kan um. Nisienlakhawm kohranhai i kuoma kan ngen a, kan ngenna vawisun hun chenin i mi ngaithlak pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa, kan ram buoinain inkieng zai la rel chuong nawh. Keini chun khawvel tieng panga innghatsan le belbul ding det tak kan nei ve nawh. Kan innghatna lungpui chu nang i na, nang chu kan ko che a nih. Vawizanin aw Pathien, i thutak hi nangin malsawm thar dingin kan ngen che a nih. Vawizana Kangvaia um chau ni lovin aw, kan hnam pumpui hin nangma ngaina thar nei inlang kan va nuom de aw. Lalpa, suolna inthla zar a, tlangval tam tak front line-a hringna thapin an duty laiin, khawpui ṭhenkhata chun suol rawng kan bawl nawk hlak. Lalpa, kan suolna mi ngaidam rawh tiin kan ngen che a nih. A mipui mimir hin nangma kan lo ṭi naw che ni khawmin, a hnam pum huopa ṭhuoituhaiin aw, nangma tieng beiseina nei a, nangma kut thlir zing thei dingin mi ṭhuoi dingin kan ngen che a nih. Voizanin Lalpa, hrilna kawnga nangin mi ṭhangpui rawh tiin, Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Hi lai Bible chang ei hang en a, Israelhai Aigupta inthokin Pathienin a ṭhuoi suok a, Mosie fe thlengin a ṭhuoi suok a nih. A story chu ei hriet sa a nih. Mosie chu thlalera Israel nauhai kum 40 an vakvaipui hnung chun, Gibeon tlanga inthokin ramtiem ram Jerusalem, ramtiem ram Kanaan ram chu Lalpan an entir a. Amiruokchu Kanaan ram ruok chu Lalpan a lut ve phal nawh. Nisienlakhawm ama aiawha ṭhuoitu ding Lalpan a ruot pek a nih. Chu chu Joshua, Joshua ei ti hi a nih. Joshua hming umzie chu Jehovah chu sandamtu a nih. Jehovah is my salvation. Jehovah chu ka sandamtu a na, Jehovah chu ka hratna a nih, tina ang thluk a nih. Joshua chu Lalpain a hotupa Mosie a thi hnung chun Israelhai ṭhuoitu dingin Lalpan a sukdet a. Nun naupa Joshua chu Israel ṭhuoitu dinga Lalpan a zuk sukdet a, ramtiem ram Lalpan a ṭhuoi lut ding tawma Joshua kuoma Pathien thu tlung chu a nih. A ropui em emin ka hriet. Voizanin ka ngaituo a, ei hnam darthlalanga hi keima tieng panga chun ka hmu a nih. Ei hnam ngirhmun le ka en mil a ni chu. Voisunin ka ngaituo hlak a, ei pi ei puhai kha taksa le thlarauva hnam hnuoihnung le hnam chawm, daikil kara mi, tukhawmin an mi hriet phak lo hnam ei nih. A dan taka lem chu eini rawi hi missionary hai khan an ti a. Watkin Roberts, Manipur simthlang tieng panga missionary hmasa tak, Manipur-a a hung inzin a, Manipur-a mihriemhai chu ieng hmel am an put a, ti an indon chun, mihriem le zawng kara mi ni ti chu. Ei hmel chu ṭha bek bek naw hle ni ti. Ka ngaituo a. Tulai ei nunghakhaiin zuk insuk ṭha rak a chu. Gospel um naw sienla chu, ei hmelhai chu ṭha bek bek naw ni. Eini neka hnam ropui lem, Tripura dam a tam lem, a population khawm tam lem, Assam-a Karbihai dam, district pahni zet el nei, chanchin ṭhain a sun var naw leia an khawsakna chu ei pi le puhai khawsak dan ang chara la khawsa a nih. Ar dumin an la inthawi hlak. Hi laia nuhmei ruol khawm, chanchin ṭha i dong naw inla chu bak sun de hoi lin ti. Hmarhaiin hmel si hrilna chun bak, bak le ho em. Bak ei sun de chun a han lik ṭai. Chuleiin chun nunghak hmel si hrilna chu bak sun de an ti. Khang anga hnam mawlhai te kha, Lalpan Aigupta rama Israel sal intanghai, Mosie hmanga Lalpan a ṭhuoi suok ang el khan, Lalpain missionary hai fe thlengin, inthim hnuoia inthokin Lalpain ei hnam hi a mi sandam hai chu ei nih. Israel hnam hi ei sui vang vang a, Lalpan hieng a tih, hnam ropui in ni leiin ka thlang naw cheu. Hnam lo pi tak la hi ziekin ka hung tel poi a tina ni chu. In tam em leiin ka thlang naw cheu, la tam zieka hung tel le ka hi poi. Amiruokchu in pi le in puhai kuoma thutiem ka nei ta a. Thu ka tiem el chau a ni nawh, Israel Lalpain a thlangna san chu khawvel pumpuia Adam bawsietna le a Pathien hrietna laka inthoka khawvel thlu ta. Khawvelin Lalpa an hriet thei nawkna dinga Lalpa hming chawia hnam ni dingin Lalpan a thlang an nih. Israel hi Lalpan a kona san tak chu khawvel pumpuiin Jehova hi Pathien a nih. Jehova chau hi Lalpa a na, Pathien dang reng reng an um nawh. Israel Pathien chu hnuoi le van siemtu a nih ti khawvel pumpuiin an hung hriet a. Juda hai, Israel hai lo khawma, Israel hai fe thlenga mihaiin Jehova an ring theina dinga Pathienin Israel a thlang a nih. Isai bung 54-na chun iengtin am a ti a, i puon in hmun zau rawh a ti hi. Israel chu gateway of salvation an ti a, sandamna kawtsuo. Khawvel pumpuiin mi zosiein Lalpa hukdamna a chan theina dinga Israel chate chu Pathienin a chanchinpha puongzaktu dinga a tel hnam tina a ni chu. Chuong ang chun Israel hi Lalpan thuthlung hlui a inthokin a thlang reng an nih. Chu a hnam thlanghai chu an thlatu Abraham kuoma ram ka pek ding che a nih a ti a ni chu. Lalpain a hlu mas, Lalpain ram ruok dei dui kher hi Lalpan a mihai a pek nawh. Kanan mihai, Philistine mihaiin an lo hlu takna ram, hi lai hin ka hming chawiin i la um ding a nih. Hi lai hmuna nang ngeiin maicham i la thaw ding a nih. I thlahai chun maicham an la buotsai ding a nih tia. Abraham chu nau a hung nei a, Isak a nei chun, a nau chu tleirawl a hung ni chun, Abraham, tho la, i nau pakhat neisun Isak kha thlang pakhat kan entir ding che, Moria thlanga chun va hlan rawh a ti a nih. Lalpain rem a ruot dan ei en vang vang a, Abraham a inthoka kum 1000, kum 1000 a hung inher dawk chun, Moria thlang, Abrahamin a naupa an hlanna hmun lai tak kha Lal Solomonin Pathien biekna dinga temple a bawlna hmun a hung inchang chat a nih. An thlatuhai kuoma Lalpan a lo pek ram, hi lai hin ka hmabula hin i la hung inlang nawk ding a nih, tia Abraham kuoma thu a pekna kha a nih. Chuongchun Pathienin Israelhai chu a ṭhuoi a. Ram pek ding ram a hung ṭhuoi lut chun, a hung ṭhuoi lut ding chun, Joshua kuoma hieng hin thu a pek ta a. Ram a pek ram chu a lo hlu hmasahai an um ding, an um leiin dova ram lak a nih. Ringna thlarau rama, thagau lama i vak gen le le, i Kristien chaten i del ding gam Pathienin a hung pek hi dova lak di tina a ni chu. do loin ieng ti kawng kawng khawmin ram ei indin thei nawh. Ringtuhai, hi lai hi taksa le thlaraua hril ka nuom a nih. Joshua kuoma chun, hrat tak le huoi takin um phawt rawh. Hat tak le hangsan takin um in, a ti a nih. Hrat tak le huoisen takin um rawh. A pu le a pateu kienga ka piek dinga ka la tiamna gam hi zia mi mipite gochan dingin hon piek ding lei nghal a. An thlatuhai kuoma pek dinga ram ka tiem ram chu i ṭhuoi lut ding a na. Chu ram chu Israelhai ka pek ding a nih, Lalpan a ti a nih. Ka ngaituo a, aw, eini thingtlang mihai, vawisun hin ei ram del ka ngaituo a. Manipur-a chanchin ṭha hi Mizoram nekin chanchin ṭha a lut hmasa phaia. Imphal Valley-a khun chanchin ṭha lo lut hmasa a nih. Amiruokchu ei u Meiteihaiin chanchin ṭha chu an hnawl a. Thlangrama ei unau Nagahai laia chanchin ṭha an hril ṭan a. Eini Manipur simthlang tienga tribal ei ti, vawisuna Kuki ei ti, Mizo ei intihai, Zo hnathlak intihaiin chanchin ṭha ei la hriet ve der nawh. Imphal-a inthokin hung vang vang hai sien la chanchin ṭha mi hril hai sien a awm ve leh. Anni tienga inthok ni loin, hi Mizoram tienga inthokin missionary hung lutin, ei rama hin chanchin ṭha a lo hung lut a nih. 1910 khan. Chu chanchin ṭha chu hung dar zau peiin, hnam tin chi tin, Vaiphei, Simte, Gangte, Paite, Hmar, ei tihai laiin chanchin ṭha hung indar a. 1910-in ei rama chanchin ṭha lut a, 1919-in revival a thlung der ta. Mak tak a nih. Ei unau Meiteihai laiin independent kohran khawmin missionary sin an thaw ṭanna chu kum 50 thlung dai ta, revival a thlung chuong nawh. Eini tribal hai lai chun revival a lo thlung a. Hla ṭha tak tak Lalpan a mi lo pek der an ta. Kristien ei nina kum 10 ei tling hma roin revival Lalpan a mi lo inchangtir a nih. Chutaka inthok chun missionary ei intir a, einin Burma rama dam, Bangladesh rama dam, Tripura rama chenhaiin Manipur-a inthokin missionary ei lo fe ṭan der ta. Kum 1920 lai khan. Ei hang sui vang vang chun ka ngaituo hlak a, keiin ka sui dan chun, vawisuna eini tribal-an ei del ram hi tu khawmin district le statehood mi pe naw hai sien khawm, vana Pa Pathien ngei khin ama hming, ama chanchin ṭha ei vawng hring zing theina dinga Lalpain Churachandpur phai a mi lo pek a nih ti ka lungrila ka ordain a nih. Ka sui vang vang a, hi lai eini Churachandpur ei ti khawm hi a nal rak ta naw, Lamka ei ti ta. A Meitei pa hming kher kher khawm chu ṭul chuong naw chu ti. Pastor ei na chu ei lungril kui mak nuom el. Ei ram buoi Hmarkhawlien-a ṭawngṭai fasting prayer kan nei a, ei ram buoina le inzawmin kei ka vocal cord Guwahati-a operation thaw ka na, check up ka zu nei a. May tarik ni 2 khan Imphal Airport ka hung vuong tlung a, tarik ni 3 khan ei buoi ṭan a nih. Chu May thla tawp tieng khan check up ka zu nei a, Guwahati-a inthokin ka hung a, Hmarkhawlien-a Pathienni ka lo hung hmang a, ni thum ka lo um a, fasting prayer kan nei a, kan ṭawngṭaina chu turu tak a nih. Ka gen ut dim le ka hre ta poi. Pastor pa, Hmarkhawlien-a pastor pan, tu chen hin ei Prime Minister Narendra Modi khom bau khat khom a la ṭawng nawh ti. Chuleiin chun a lungrila Pathienin sin a thaw theina dingin ṭawngṭai ei tiu ti subject an puong a ni chu. Ka kienga pauchap nu chu nupi ei tai. Ama'n a hril ang ṭawngṭai chu. Kei ka rawl, vocal cord operation kan lei dam te te a ṭawng chau ka ni lei. A ṭawngṭai khan ring sia. Lalpa, hi Modi ti pa det dawt khom hi ka hmu pei naw reng a ni ti ran thokin, a ti chu. Nuizat hlak ei um. Sun ni thlaka ṭawngṭai kan na. Khamenlok-a buoina kha ei hriet a. An buoi a, aw, ei tlangvalhai chu Lalpa Thlarauin a umpui a. Lalpa vantirko dam an hmu nin ti nih. Ei hmelmahai chu tam deu an thi nih. Ei volunteer-hai Lalpan a umpui leiin lawmthu hril ei tiu. Subject an hung puong nawk a nih. Pauchapna ka nei kit u. Zie taka a thugen chu. Hi a tin, Lalpa i fel bek bek. Dam sawt rawh ka ti nuom el che ni. Pathien chu thi thei hi le ki lawm. Lalpa dam sawt rawh ka ti nuom el che ni ti. Ei ram buoi ring nekin ṭhang lak a nasa a nih. ICI-a tun Bethesda College of Nursing-a an Executive Director Reverend Zathangsing Zate saw, Mosie hun lai ang khuan hnuoi kak phut sien, a ram vaihai po lem vong sien a ti. Pastor le pui ta. A san chu ei thisen a ni leiin ei na ve ni chu. Churachandpur a nung man, Churachandpur a nung attack ding, Lamka nung attack ding an ti lai khoma ka lungrila det taka um. Ko chu ma le pauchapna le ka gen tai. Vawisuna mipuihaiin Lalpa ngaina tak tak lungril ei nei phawt a ni chun sukse naw ni hai. A ziek chu Pathienin a chanchin pha hmun chuom chuoma puong zaka chanchin pha gena a um theina dinga Jerusalem i hmunpi, thagau lama i hmunpi pen a hi ziekin Pathienin hung um bit ding a hi ka ti chu. Suolna nasa takin ei church, ei Lamka khawpui hi sip sien la khom, Lalpa ngai ngawi ngawituhai leiin Lalpan a hum ding a nih. Nisienlakhom tu nung nungin ka ngaituo a. Eini rawi hin Lalpa ropuina tin zawn lova, mani taksa hmakhuo siela, nang kei intia Lalpa theinghila kal ei pen vei chun ei sie thei naw tina ruok chun naw. Israel ram khu Lalpain an thlatuhai kuoma a pek ni sien la khom, Lalpa fuola an theinghil chun Lalpan sala ṭhuoi el a nih. Chuleiin chun vawisunin hi lai Lamka phaizawl, eini thingtlang mihai umna ram popo, Lalpan a mi pek rama hin Lalpa Isu hming sukropuina dinga Lalpan a mi pek a nih. Vaiphei, Hmar, Thado, Kuki, Zomi, Chuekhe lopina dinga Pathienin zie khawpi a hung pek a hi pawi. Hnam tinin Lal Isu chu lal tak a nih ti ei hril a. Ama chu a chungnung tak a nih ti ei puong suok a. Ama hming chu hnam tin le chi tinhaiin Churachandpur-a inthoka an hriet dar theina dinga Lalpan hi khawpui mi pek a nih ti hi ei hriet thar a ṭulin ka hriet. Ka lungrila um dan chu. Vawisunin Churachandpur-in ei buoi lai tak hin revival ei poimaw ni ka ti. Revival ei chang naw ve ni chun separate administration hi hmu chin la chu Pathien Thlarauin a mi umpui naw ni chun tu se na na ei thaw el ding a nih. Le he thiem u em? Tum a ha ṭha ṭha ei ni el ding a nih. Ei la buoi tak tak ding a nih. Amiruokchu chanchin ṭha Pathien thutakin ei nuna hmun a chang pha pha chun inhrietthiemna a um hlak. Mani hmasielna a thla hlak. Pathien thu a um naw pha pha le unau khawm ei insuol hlak. Kei sanga he tam le la tam ding u ka gingcha. Hnam kher ni lo insunga papui pakhatin nau pasal panga lo nei ta a. Cha pasal nga nei hi. Hi le insunga chun Pathien thu khat cha le um pawi. A pa a thi di kuna go a hung hawm di tak tak le a chate chu i mei tin inrem thei lo. An insuol el a nih. Khawvela hin unau le unau ro inchuai inthat an tam e. Lal inchua inthat khawm ka hriet ta. Lal le hau, le hau maw, hausa. Ama di pui kei di ka hi hausa di chu ti zieka unau le unau kithat le ka he tai. Pathien thuin hmun a chang naw pha chu hnam le hnam khawm a insuol hlak. Churachandpur Lamka khawpuia unau hnam khat suok, i pau neu khat khata kidang, Hmar, Paite, Vaiphei, Gangte, Simte, a du a da chite hi Pathienin a hung umpi lo le, unau le unau i kisuol kit ding i hu. Chuleiin chun ei hnam movement-a khawmin Lalpa Thlarau ei poimaw. Hi taka hin Joshua kuoma khawm ei ti te, ha tak le hangsan takin umin a ti bep a hi pawi. Iengtin am a ti a, thu ka pek zosie chu, thu ka pek hai che chu pawm dingin fimkhur rawh. Ka suong Mosie dan thu, Mosiein dan thu a hun piek dungzuia um dingin, ha tak le hangsan takin um phawt meiin a ti ni chu. Mosie kienga ka dan thu ka hung piek zosie kha zui dingin hangsan takin umin a ti chu. Zie dungzuia la umna na na le chu hung taisan puong ka. Kei la kienga che ding ka hi. Hung dingpi ding, hung dinpi ding ka hi. Na hmelmate chu hung dopi ding ka hi. Zona chu nanga um sa hi. Kei chu zona Pathien ka hi. Hnetu Pathien ka nih. Pathien hrat ka nih. Do pek ka che Pathienin a ti hi. Chuleiin chun vawizanin ka hril nuom tak el chu, Lalpa ei ni laia a fe zing theina dingin fimkhur ei tiu. Lalpa i kienga a um den theina dingin ei le hoi taka i ki en chin ngai hi ka ti chu. Ka ngaituo aw. Hmelma chu ral ei do an naw. Kei le hoi tak cha ka pau thei hmain, ko chu min le Manipur gam buoina ziekin program him him. Kolama camp crusade dinga le pawt lo dingin a hung ti u. Kei le ka aw pawt thei lo a hi ziekin venga ka um ei chu. Ei rawl a suok thei naw a chu ei than za tho chu. Kei le front line-a duty dinga va che sek ei chu Langza lama. zan thum vel ka va riek ve a. Ka lungrila um chu, ei hmelmahaiin an mi man chang nunrawng deuin mi that raw hai se. Eini ruok chun thaw ve naw ngei ei tih. Amiruokchu indo lai ni chun a ṭul chun thaw naw mei ni. Kap naw mei ni a ṭul chun. Amiruokchu nunrawng takin che ve naw ngei ei tiu va. Lalpa le indona chu fepui ei ta. Parbunghai ṭawngṭai dan hriet, Lalpa, kan silai mu thlawnin insuktir naw rawh, a tiu chu. A thawnin pawt sak ki, a ti. A thawn a pawt lo de hin a na na le chu bawng a deng ding tina a ni nawh. A deng ding chu hriet rawng an ta chu. Maw. Ei indo huna chu Lalpa kuoma khawm ngen ei tih. En unla, Abner chu Saula sipai huoisen a nih. Abisai chu Lal David-a sipai Joab, Lal David-a sipai general sangpa a nih Abisai chu. An indo a, Joab chu a hnawt ngat ngat a, Joab chun, Joab ka ti, Abner chu hnawt a, Abner-in mi hnawt ta naw rawh, mi kirsan rawh. Chuong naw chun thawng ka che a, sukhlum ka che a, i u hmel hmu ngam nawng ka ti, ti a nih. A hnawt lui ṭal a, Abner-in a that el ta a. A tawi zawngin Israel pumpui chun Lal David chu lalin a hung um ta a. Abner chu Hebron-a Lal David kuoma va fe a. A van surrender ang an ta chu. Lal David le khawm inremna an nei ta. Amiruokchu Joab-in chu chu remchangin a lak a, phuba lak a nih. Iengtin am a ti le, Lal David-in, Abner, Abner, i kuthai khuop a ni si naw a. Kuthai khuop ang el in i thi ding a ni maw, a ti. Lal David a thi tawmin iengtin am a ti a. A naupa Solomon kuoma chun, Joab hi dam inhawi deuin inthitir naw rawh. Indo lai ni lovin Abner chu a that si a, a ti. Vawizanin keima mimal te te ka sui vena chu, aw Lamka khawpi hi Pathienin ei singtang mite a dinga a hung piek dawk a hi. Lalpa umpina, Lalpa thu, Lalpa umpina pang lovin chu bangma i hi thei pui. Lalpa um ve theina, Lalpa ṭhang ve theina khawpuia ei siem naw ni chun Lalpa lunginsenna chu ei tawng buk ding a nih. Vawisunin Lalpa, kan volunteers hai khawm ṭhangpui rawh. Kan tlangvalhai khawm ṭhangpui rawh. Nangin huoisenna pe la, varna khawm pe la, ralhai hne thei dingin Lalpa nang an kuoma um rawh. Lalpa, an kuoma i um ve theina dingin an lungril tienga chun nang mamawna lungrilin neitir rawh ti hi a poimaw a nih. Ei Bible en chun iengtin am a ti a, Mosie kuoma thu ka pekhai kha a sun a zanin ngaituo rawh a ti chu. I lungthima Pathien thu koi zing ding tina ei chu lam. Zu tawh, drug tawh duty dingin Bible-in a hung ti pui. Ama thu tawh, ama umpina, ama panpina dawt kawma, a thu ngaituo zing kawma duty dingin Bible-in a hung ti a hi. Kei Evan John-in ka ti nawh. Pathienin a mihai an duty-na hmuna chuong ding chun thaw ro a ti a nih. Mosie kienga thu ka piek zosie kha a sun a zanin la ngaituo ding a hi a ti chu. Chuong ding chun nupuihai in tienga umhai khawmin ei tlangvalhai ta dinga ei ṭawngṭai pek hi chu ṭul a nih. Chu chauh el chun aw, hnam ṭhuoituhai ta ding khawmin ei ṭawngṭai pek a ṭul. Khawvel mihriemin ei hriet naw karin chapona um thei a, mani hmasielna a hung um thei a nih. Hnam vaihawmtutein le Pathien doi guol chu bang a hem? Pathienin bang guola che dingin a hung ti em ti ngaituo kawma hnam vaihawmtutein le vaihawmna a chepi theina dinga i pauchap ngai a hi. Khuti chuti lo le ei lawi hi Pathienin a nuom chun tawite kar khawmin a mi suksiet thei a nih. Vawisun chenin Lalpan a mi la umpui a nih. Chuleiin chun aw hi taka Israelhai kuoma Lalpan thu a ti ang hin, khawvel ei dam sung hi Isu Krista hung naw ni chun chanchin ṭha hril dingin Lalpan khawvela a mi ti ni si a. Kochuomte, gingtute hi Pathienin khawvela i um sungin nasep ding poimaw tak khat a hung pek a hi. A dangte chu i sep lo ding, i bawl lo ding ka ti pui. A poimaw pen chu mi zosiein hukdamna a chan theina dinga chanchin pha gen zak dinga Pathienin kochuomte hi nasep ding poimaw tak a hung pek a hi. Nisienlakhawm chu sin ei thaw theina ding chun khawvela in um hmun ei poimaw ve a nih. Isu Krista la hung sie naw ni chun, Jesu Krist a hung kit ngal lo le chu, zie nasep kha i bawl zawm ze, i bawl zawm ding tina ei chu. Ei la thaw zawm pei ding tina a ni leiin, vawisunin chu sin chu ei thaw zawm pei theina ding chun, Lalpa kan kuoma um rawh. Lalpa, nang keini lai ṭhang ve rawh. I ṭhang ve theina dingin kan lungril mi sukthienghlim rawh, ei ti hi a poimaw tak zetin ka hriet. Khawvela ei dam sungin unau dittakhai, a tawpna taka dingin inremna tak tak chu khawvela in um ngai naw ni. Khawvel zosiein peace ti le le, khawvela in peace tak tak um thei puon a. Inremna tak tak hi khawvela in a um ngai naw ding a nih. Inremna Lalpa, chamna Lalpa, Lal Jesuin direct taka khawvela vai a hung hawm phat phat le kichamna chu khawvela um chau ding a nih. Chu hma po po chu khawvel hin kichamna, kichamna, peace, peace ti le le, peace tak tak um thei puon a. Nisienlakhawm chuong kara chun rawngbawl dingin Lalpan a mi kohai a nih. Inremna tak tak a um thei naw ding ka ti le la, eini hi ei indo zing ding ka va tina ni naw. Khawvel chu a buoi zing ding ka tina a nih. Nisienlakhawm khawvel ei suoksan ni a tlung phat le inremna le inhmelmakna um ta naw ni. Ka lungrila um chu aw, Meiteihai khawm hi Lalpan kei mi hmangai ang bawka a hmangai chun na, an thlarau hi Lalpan a hmangai ve chun na. Nisienlakhawm vawisunin kan indo a nih. Lalpa, nang kan kuoma um la, nangin mi ṭhangpui la, mi hum la. Kan hmelmahai khawmin, e, tribal hai Pathien, Isu Krista hai Pathien tak a nih ti hung hre raw hai se. I ropuina dingin Lalpa hnena mi pe rawh. Lalpa lopina dingin, mihriemte lopina ding hi lovin, Lalpa lopina dingin, zona, zona, hratna, hnena, Lalpa kuoma ngen thar ei tiu. Vawisunin aw, eini ropuina ding ni naw raw se. Israelhai khawm en ro, ka hming umna dinga ram ka ruot pek a chun a ti pei a nih. Pathien hming ropuina ding a nih Israelhai Lalpan a ṭhuoi. Vawisunin en rawh. Israelhai Kanan ram an ṭhuoi ding khan iengtin am an ti a? Midian mihai khan ieng leia Israelhai le thu an lo tlung am chalakin. Chutaka Midian hotuhaiin an ti chu iengtin am? Israelhai chu an Pathienin a ṭhuoi a. Jeriko kul in hne zie dam, thlaler rama in Pathienin a ṭhuoi zie cheu dam, in Pathienin Jordan vadung a ṭhuoi kai zie cheu dam kha kan lo hriet a, kan inthin a nih an ti chu. Ka ling a ti u maw, ling. Thing maw. Thing. Ki thing. In Pathienin a ṭhuoi zie chu kan hriet a, kan inthin a nih. Chuleiin chun nangni le inremna siem kan nuom a, in siehlawhaia mi siem ro an ti. Vawisunin eini lai Lalpa um ve ni ti hnam tin han an hriet theina dingin, Lalpa dit zawngin kalchawi dingin, vawisunin ei hnam hi fimkhur ei tiu khai. Lalpain Joshua kuoma, Mosie kuoma thu ka pek po po kha zawm dingin fimkhur rawh a ti angin, ei Bible-in a mi ti dan anga um dingin ei nun fimkhur ei tiu khai. A sun a zanin nuhmei pasal, drug, zu ngaituo lovin, Lalpa dan thu ngaituoin ral do ei tiu khai. Lalpan mi umpui a tih. Chu ding chun vawisunin thu fe, vawisun hin hnam tina mihai, ṭhuoituhai le mipui Lalpan ei ngaituona mi sukdik pek raw se. A thukharna dingin ṭhenkhatin hin an ta, suol i do do inla khawm ei do hne chuong naw ding a na, do do ding a ni nawh. Zu dawn lo di ti le le, a dawn chu um tho tho di hi zinga kha, dawn lo di ti ti le ngaipui, ti pawl le um ei chu. Uire naw rawh. Uire la heu maw, uire. Uire naw tina chun uire tho a, uire naw ti ti ṭul ta naw ti ding maw. Suol chu a um am a um naw tam, Lalpa Pathien nauhai chun ei do zing ding a nih. Ditlona, suolna a tel zaw, ditlona bawltu tam zaw le le, kei chauin pang di leng le, ditlona chu do tho tho dinga Pathienin a chate a hung doi a hi. Zu ei khap, ei khap a hung lut tho. Khap khap ta lo ding a tiu le chu, suol chun hnena i pek tina a nih. Ei thi ding ni chenin suol chu ei do ding a nih. Chuleiin chun vawisunin, aw, kohranhai, kochuomte, kochuomte, gingtute, vawisunin suol hi do ngam dingin Lalpan mi sukhuoisen raw se. Ei suol dona ding chu Pathien thu a nih. Joshua kuoma chun hi dan thu hi i zawm ding a nih. Hi dan thu a ti le chu Pathien thu hi chu lam. Pathien thu dana la chi le chu suol ka do la ti le ngaipui. Pathien thu dana la chi phot phot le chu suol ka do ti ti le ngaipui. Automatic-in suol dotu la hi tina hi chu. Bible-in zu dawn naw rawh a ti leiin, zu dawn dal ka tih la ti le chu, suol do la hi tina hi chu. Bible-in rukin ru naw a ti leiin, rukin ru dal ka tih, Bible-in a ti ziekin, tia chi dinga Pathienin a hung ti ei chu. Chuleiin chun vawisunin Bible dungzui taka ei lungril ei ngaituona ei hmanga ei fe ngam a ni chun, hnena chu Lalpa ta a nih. Taksa le thlaraua Lalpan mi suk tlung tlung nawk a ta. Pathienin mal a hung sawm, mal hung sawm kit ding a hi. I gam hi Pathienin mal hung sawm kit ding a hi. Thlarau lam bek hi lovin, taksa lama le Pathienin mal a hung sawm kit ding a hi. Chu chu kei chu ka ring a nih. Lalpa thu a ngai um a ni chun, Lalpan a nauhai mal mi sawm ngei ngei a tih. Israel chatein le Pathien lama a kile kit phat phat le thlarau lam bek hi lovin, taksa lama le Pathienin malsawmna pe sek a hi. Chu ding chun vawizan hin Mosie kuoma thu ka pekhai che kha zawm rawh a ti angin, ei lawi le Pathien thu dungzuia i hinna i hmanga, Pathien thu dungzuia i vaihawmna hi ta le bangkima Pathien doi guola i chi zing theina dingin Pathienin a thu ei hung malsawm pik ta hen. Tun nunghak Grace Ramhlukim tawpna taka dingin hla sak dingin hang ko nawk ka ta. Chu chu hla sak zoa kan hun kan hmang zo a ni ding a nih. Pathien pakna hla, Khaw Thianghlim Jerusalem ti hla hung sak ka tih. Lalpan an pakna hla mal mi sawm pek raw se.